Mazingela mwana wanashwa nje balingachithekisa kodwa awuchitheka bevenkileni inkani. Sivuma ukwenyuka ezidla utufoni nangesepa izitya konke elungayo. Yeah, mntakwethu abekahle. Themba lelo ba kuzo zonke into ezingalungi inye elungayo. Sir, I did deliver your parcel to your office. Thank you. Odlatyela udumo fona ukaji mangaphinde laa nto beyicimba ngaye aphinde usatana andikhumbuze kodwa ndimbonise uba ndimdala satana amtika amazaleni mntu omhle nobuphethe isikali uba buligqirha kwekho ngendithi nyiwa nengalo uchana nomhlolo nzima kakhulu. Sasebenza. Ndibona mama ikwele le ndlela igodukayo bakenze ungqini belungile le nto kodwa umazaleni befune nje ntshotsho le nje kukhona amadoda ahlabela udumo ngapha ngezantsi. The Everest is driving smooth, bruh. I am driving this thing and there's no issues at all. I think I'll organize your puppy. I'll organize what you needed and then tell you when to pick up the puppy. Some more, drive some more. Yeah, no worries. I'll wait for you. No stress, master. Sibonisane sivane kodwa ndithude ndifike mani yana umlilo nqoma ya sokhazi leziziko nyani siphume isilawo kodwa lo mfaka ngqini mani tu. Abantu bendibanda apha nalo mntu. Ufuna uyaphi? Goli. Ujonga pha, ujonga apha. Afani kodwa apha. Kuye lo, jonga pha. Ihlobo lengane ezindoni mawazi engqusho kodwa uthi kunzima utya naminyama. Kuthi kwawuze kulunga kwajiwe. Yojela umlamlenze nqako. Kuze uthi Awuqala siphume. uthi no. Eyonda ngenyanga into. Uyaba. Into enkholwa yiyo yintoni uyaba into? Into. Ngamkhola la, kunzo abantu bakhwela bemthi. Abantu bayateketiswa fundi babizwa kakuhle baba kuthiwa bamandi xa befika. Ujonga ibiza njani ibiza kamani. Uthi ngabantu bakhwela emithi. Abantu abasenda hlala. La ngibuza. Uyacaba inkosi Ngithe naye lapha. Yakabebo. Uthi no. Lamasendo wathi Andizangakhupha kwamendlini. Uyabona fundi umuntu oyonwabelayo into emandi uthi ukhethe izindawo ubonayo bazingamvuselela isazi labo mingathi ngumuntu lena. uthi umpela bo. Andikhala mikhonto uyilahla imilenze bantu xa ndiyibale so ndiqhawula before ndihlinga ndayiqhawula amanqina ndingayijongi ngonhloko ndayiqhawula Ude ungayijongi. andathanda ndijonga njani umuntu one-fingerprints ngathi ndiyo wayirong but ongule ndidida Uyacaba ungazengqusha utyana ngawo. Wona le mbarholo yaze engqushwa nyani ithi qaqalisinda ngegqenene elikhulu ngemva. Utamthumi. ndala lamasende walahla ngayo uthawathi namasende amasende nzalutha umuntu lo ndamkhupha ndiyibeke phansi ndimyeke imizuzwana phansi momisa ndimfake embizeni ndimkhuphela amanzi okuqala ngala wesibini awesibini ke ngoku xa ngathi ayaphela beef stock yanoma matswele lam ndikhona ba ndimthi ipepi Akungani? uthi impela Hayi aphinde nihlabele uduma konqala. uthi kha khona umuntu ohlala ehlathini kufanele namzama ukuthi ke khona umuntu ohlala ehlathini hlala nabafana mos ngihlala ehlathini so kusekutheni izawufaniswa nami irongo lo Inyama le. manje zokufika zudubu izobe ndilapha nazo sidlala pha khona linamasende amakhulu Xa siliweza ke sililonke sinedinga loyinkawo. Qala isuku elikuzafuneka uhlatyele udumo ngalo. Komadelo behlabele udumo manje. Atshona izolo. Yo. Ayifuna akabeka inyama ndiboma. Ungazi ukuthi ngamakhandlela kodwa inyama esifuba imandi ufuna ayidiki man. Ngalamanqathu umuntu ukuthi ram boma ya lichithakele man yeza kamandi nje. Hey, konini? uJim Green abukuhlabela udumo mfowethu uthi nazi ehlangu. Khawukhangela into obukatya uzawuphinda laa nto wayeyenzile na. Hayi nami ndiyakhoka qha ke ngoku ingxaki. Ingathi ngoku akuzulunga manje sisebenzise kuzingeleni. Ndibawula usisebenza nami lapha phakathi ngoba efonini sinzima manje inyawo engathi ndihamba ngeenyawo ezi zam ba. Inyawo liyakhululeka lithi bhaqa nje buhamba ngaso ngathi xa usijonga apha phambili sivuleke kakhulu inzwane zithe sa. Phinde ngokudibanise nokomelela siphinde sibe gabugaba akugqityini. Sathetha ngokugqiba kwinto endibhidayo kakhulu bimoto igodi usile babiza imali enkulu kakhulu kunale nto iyiyo. Yabona fonini uba mhla ungazundixelela uba idibana njani into yobana ngaba xa useyimoto kowayo kuthethwa nge-8,000 kuthiwe 8,000 isensa yale venkile inye akuthethwa ngenye kwenye indawo kuthiwa mhlawumbi ndiyikhangela esithubeni into nje
yile isemotweni. Kodwa le ntwinye izawuphinda uyifumane nge-1,000 rand. Ndizibuze ngoba enye le imali ivela phi kodwa kungabi nani ukuba ziyafana. Sithathe zombini zifana sazifaka. Ayikonakele ndanga kude kwalunga. Konini ngathi likhona ithemba elingathi andifuna ungxama ngokhwaza mona ndingaphumi kula matyholo ngoba ke hey uba ndingakhwaza kungalungi ngonakalelo kodwa ke ingathi sathana ndingabe ndala ngoku. Into ebangela ubungakhwazi msinya ewe ndingalizisa kodwa ihlobo bekhala ngalo mngxunya ngathi mkhulu kakhulu kangayinto bingangathi kungangalungi bathi bazalenza kodwa bathembisa into. Phambi koba ndiyothithe la tayari ukhe kwakho umuntu othi hayi mangathi le tayari ulise kule ndawo bathi ngisave tire ndalisa hey bathi hayi likhona ithemba likho lona liselitsha songxama ngofakelele laba kuwe ndathi oya hayi kanibethe kodwa ke hayi sizawuzama ulizama kodwa akukho nto siyithembisayo ndafanele nikawenza uba likhona ithuba kalizame kodwa tyhini ndabe ndabuyela kandiboma hayi mana kude kube khona isatyelwayo ngomgqibelo nto uhlangabeza ifoni liphuma lingenarem yake yaxoxisa loo nto. ndincela kakhulu ugqithi Eyona nto ndiyimincele ngamandla yile into yobana ngaba le nto yenziweyo uvalile nyani umoyana. khawulezele kodwa bebengekagqibi ukwenza izinto ephambi uba ndizenza kulo ngoku sizake sibone sele ngemva Uyabona laa mntu wathi alitshoni lingenandaba litshona linezinye liphuma linezinye akho nto indilingi ngaleli tayari sendibukonela ngawo onke ngoku ndizawube ndibone icebo ngawo ngoba kwanele. ingxamelo ndidina ngoku yeli tayari ndandikhe ndadibana nalo lehlile ngolu hlobo andiyibone ndibone le ndithwala yothenga inkukhu namhlanje kodwa ngengomso ndingayazi into elindenzela yona eyona ndiphantsi thixo. saphuma mani ndiyaba ngasetinarha kona mntu ocaba uneenkukhu pha uyazithengisa lokhaya amazine mani ndigibisele kwezi bomba akho ndizawutshintshana. Ten breeder leghorns. I've got brown leghorns, silver leghorns, black leghorns, white leghorns. I've got white leghorns for sale. Okay, I'll And I take don't it. have many because the people are all looking for leghorns. Amahemhem ke ngezinkukhu iyabizwa le inkukhu uba yintontoni le yintontoni mani ndibona inkukhu kuqala uba kuthi zizala amaqanda mayize ziyanconywa ke izinto boma ndizithathe ke nto zikhuphele ndiboma konke ndizawulungana. Yalunga mfondini ndizifumene ezo nkukhu qha ke lo mfo uDavid ebethe ufuna iinkukhu andimfumani ngokwefowunini akafumaneki awuyazibona ngoba lo benzawutsho uba zikhona izinkukhu makathathe ezi nkukhu azifunayo sihambe ngoku xa ndiyozingana sendizise izinkukhu. Ityezi kudala zikhona inkukhu ndishiye la ezi ndizifunayo kuthiwa zizala amaqanda ezinye ziphose embizini. Awunini usathetha ngozala amaqanda kwiinto ezizala ngathi ziyakhuphela imivundlu ungayona uthengela abantwana ezi zinto. Fowuni izimetsha azinanto uma fondini ashatyulelwa ke iinkukhu ezi uba ke ezi zizulelwa ngamanqa zifikile iinkukhu eziwutshintsha umnombo kodwa fondini ayikhona. Abo le yenza leli vili andiyaba yintoni namadoda igama layo kodwa fonini sekunje ndivuka nje ngoku. Kanti eyona mpazamo enkulu zonke izinto endizidingayo ndizibeke kwezinye imoto hayi kule. Awuvele ubomba ziyanda ke ngoku. Kuneempompo neentoni andiwazi uba ndikubeke kweyiphi imoto ngoba ngoku bekufamba lapha kubukhona benza limpompo elitayari kamani ndihamba. Ndizame elikhupha nditshintshe eli likhoyo ndifake eli ndiboma hayi izulungana leyo ayifuna ukhululeke inye qha ingafuna ukhululeka qha funeka usathana angalibali into enye. Sathana nzima kakhulu usathana mangancama ufika namajingxeba qho. Ndibulela ufumana lo mngxuma uvelile ngoku kodwa ke nandi usendaweni yamatayari mani
naye nento ebawela uvele ndiyeke yonke loo nto leyo ndifuna amataya apaka kudala laa ndiwasebenzisa. Ngangathi kuyalunga ka ujonge phambi kwenyawo zakho kodwa zonke iindawo endithembele ngazo mba zivalile. Kwangoku kuyonakala uba ke iindawo zamatayara ndizifumane ezi ndizifunayo nethemba lazo. Ngoku kuzawunyanzeleka uba ndikhuphe imali ndihambe ndiyolihlabisa kwenye indawo ndilitshintshise kwenye indawo noba ndiye elokishini ke. Ayibona into sokola into nayo ngonqene nje le yoba locumbelelo ukujikajikana netayara kufuneka utsala isikhonkwane ubuhlaba isikhonkwane uphinde unyuse umoya. Hey, ingxaki le. Bona ingxaki engayanga ndawo uba ivele yasombululeka lula ndidibana lo mfuthu hayi uyandirhanela ndithi hayi mandifuna indima ndincame ke ezo ndlovu ndikunike wenze le nto ifunekayo kodwa make ndigqide phaa mandiyobhatala amatyala uba kaloku isigwebo sam ndiyazazi mba mna othi ucule eliculwa ndim uzawushiyeka yedwa embuzweni. Abantu abazingelayo nguwe. Ndim? Hayi, soze ngabe nguwe. Ndim? Iliso lami likhali gqithi. Ndim? Hayi, ndikwazela kanye ku-YouTube kanye. So video nguwe, ndibukela qoza video zakho pha. Uthi awungafumenanga udibene ka-Tiger. Ofenisa azofuna isilamba le ndoda iyaxoka nguwe lo nje ayindimi ndiyakhanya ithi soze. Fonini le ndoda isishwabule ngathi ngunomgcane eshwabula ngobusi. Nokuyekela takhwesi uyayazi mkhulu wami nokuyekela kudala usokola nomgcana hayi ndimxelele naye bese ndimfonele kusasa. Hayi uqibile yudamnqondo nomgcana ntsokeza ngonditalela ngamanqatha amathathu ndinabo nami ubuzi ndiva amagcana athi amza kuthi Awufoni incindi ihleli ikhona manje ndiyowuduba kodwa ifonini laa mfo ibethela ngo ndiyokhangela inyama entaka yeyithe kakusa mani ndalungiselela uphuma kanti uthethe emhloleni lo mfo madoda hayi inyoka nengalo nto kabawo hayi unzima kakhulu. Ifonini konakele ngoku yabona nje bumbethe nje unomkhenkce ngoku hayi ngathi asizobonakala emakhaya manje uyawuxola umuntu osidingayo ngoku hayi Ofaneni ingubo namanzi ngoku andisakwazi tuba nobuthongo obuhlayo efondini ngathi umbethu nje phandle hayi mntwana hayi udingo lihlatyelwe efondini. Efonini indawo ethembisa ngamandla nengawo zinika amasende zicamela ilanga ndathixo sizawafumana amaqhuda apho uba imini yonke sijijajije nale mimango ungaveli nomnye ndibona ingawo qha kuphela kusasa ndawubona imbunzi. Sandawufika mani nto nayo ke sisazama ujonga sijonge kodwa sifuna de kube ufudumala mani izawuba khona ingxaki uba kunawufudumala. Abantu athala ungazi yo Fonini ugodole efonini imini uyiqine kube nzima nokulungisa intonga zakuthi kodwa ndilungise ndibuwelwe ngomnqwazi phinde ndileqe emotweni uba ndingxamele le mimango. Fonini ndihambe yonke ndenela ngokwaneleyo. Sijonge ngaphesheya akuwo lona phaya akhe alale apha pha ngilile muhamba babo samuza ngola pizza amke aphesheya Icala linamanzi, kweliphi icala linamanzi. nami ndiyafuna uyibona mani kwenzela uba ke sibone uba azipha kodwa ke kusasa apha sizawube siyosela. Uyaxhomekeka mhlawumbe ezosele ebusuku zamkhwezela namanzi. Ingathi konke izawulunga andiqondi uba ikonto izawulunga uyeza la uchitheka. Fonini sifikile apha kudala sikhangela imimango siyawubona umkhondo wona kodwa hayi inyama zasiyiboni yona sihambe emanqineni amaqhude oko besizela khona kakade asiwaboni. Efonini zihambe kuzingene kwezo ndawo zijikelayo uhamba ugxoka ubona uba ingasikuwathuse nje uba lapha ezantsi kwakho abuwelele ngaphesheya konakala ukufa kufikile. Fonini ibithembisa le ndawo ufika kwethu ngoku hayi ubona impunzi ikhweza ubona ukwanto engenye amaqhude sibona amanqina qha. Noko ke uchithekile singasuki ngapha sibuyele impande esikhova.
Iyaxokiza sinikeza nyuza. Yivu? Bonela zinkulu cha. Bonela. Nkulu nale inkunzi bona. Kwenye ithanga ngasuka. Eyona nto inditheza amandla kude kwakuvela abantu abelusayo nenkomo ndathi akusoze kube koqude apha ukuzidinisa nje namhlanje le mina namhlanje. Sakhangela asithe sibeka nje siyabona tu qabile ngalowo mpunzi amaqhude yona umkhondo khona kodwa sithe sifike kodwa Yevonini lamathambeke leke sijikela ngabe ngathi uzawabona leke sijikela ngapha ngoba uhamba emkhondweni wawo kule ndawo uhamba kuyo uhamba emkhondweni umkhondo ucima ungawazi kuphelele hayi ndeli ukuzidinisa mani masiphume napha kunyanzeleke basiphuma ngiyabona into ohamba utyatyiwe sihamba utyatyiwe nje muza kwanyama kaza kome inkoko nyani ngelingeni ezinkomo zizokuvela apha kuthi hayi ndiboma akho ndizawuphinda ilunga khona abantu abanqanda ezinkomo bezikwazi ndathi hayi madoda masogcwalisa amadumbu siyazini basasisikutkini hayi mina azifani madoda akuzofana nale kodwa sathi uyagoduka uboma kuyonakala nalapha phambili ngombuyo lo hayi alivutwa ngomnqweno yemfene tu iqunube mani akwenze ngehlobo ufuna ngalo nanini mani hayi ndangakho ndawo singakanga siyiqoqo pha kwezagama bekuthi zisingene kuzo hayi akukho nto ivelayo nditsho ndancama kodwa ke ndizenelisile ndiyofika kwezi ndawo endifuna ufika kuzo zonke ndibomba ngapha ingathi angakhona enzekayo into andiyazi kodwa kukho itakane elifileyo kukho nexhapha amagwebu ingayanoki inona kodwa andiyazi into enzekayo konto endingayenzanga nangoku ndibuya kunjalo konto endinoyenza ngaphezu koko